พระคาถาเจ็ดไม้ใต้ธรณี พระคาถาเจ็ดไม้ใต้ธรณีบทนี้ ท่านให้สวดภาวนาวันละเจ็ดจบก่อนที่จะออกจากบ้าน จะป้องกันภัยอันตรายรอบด้านได้ดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sahava sadha sana. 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 Sahava sadha sana.